Илемлӗ кӗлеткеллӗ пулас тесен фитнес-аэробикӑпа туслӑ пулмалла. Спортӑн ҫак тӗсне суйласа илнисем республикӑра сахал мар. Ҫакна Чӑваш Республикинче мала тухассишӗн иртнӗ ӑмӑрту та ҫирӗплетрӗ. Фитнес-аэробика пӗтӗм тӗнчипех анлӑ сарӑлчӗ. Пирӗн республикӑра та спортӑн ку тӗсӗпе кӑсӑкланакансен йышӗ ӳссех пырать. Унта хӗрсемпе каччӑсем кӑна мар, аслӑ ӳсӗмри кинемейсем те ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн йышра яш каччӑсемпе арҫын ачасем те пур. Кашнин тӗллевӗ – хитре те сывӑ пуласси, терӗ Чӑваш Республикин фитнес-аэробика федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина. Чӑваш Енре спорт шкулӗсенче тӑватӑ уйрӑм ӗҫлет. Унта тӑватҫӑра яхӑн ача вӗренет. Районсемпе хулари спорт керменӗсенче фитнес секцийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле пин ытла ҫын ҫӳрет унта. Спорт шкулӗсенче кӑна мар, паянхи куна фитнес-аэробика программисене ачасене аталантарма кӗртнӗ садиксенче те, шкул программине те. Ҫавӑнпа ҫак программа вӑл аталансах пырать ҫултан-ҫул пирӗн спорта юратакансен шучӗ ҫак аэробика программине пула ӳссех пырать. Мӗншӗн тесен паянхи куна 12 районта ҫак фитнес-аэробикӑна аталантараҫҫӗ. Физкультурӑпа спорт керменӗсем яланах кӗтсе илме хатӗр ҫак спортсменсене. Ҫавӑнпа та 800 ҫын паян, 800 участник, вӑл пысӑк кӑтарту тесе калама пултаратӑп. Кӑҫал фитнес-аэробикӑн Чӑваш Ен чемпионатне тӑххӑрмӗш хут ирттерчӗҫ. Республикӑри тӗрлӗ районпа хуларан кунта 80 ушкӑн хутшӑнчӗ. Манӑн хитре пулас килет, стройный пулас килет. Пӗрремӗш класранах ҫӳретӗп. Ҫак выступление пӗр ҫул каялла хатӗрленӗ, халь вара ташласа патӑмӑр. Питӗ лайӑх пулчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене саламланӑ май фитнес-аэробикӑна юратакансене тав турӗ. Спорт – сывӑ пурнӑҫӑн пӗр енӗ. Кашни кун зарядка тума, урамра чупма, спорт лапамӗсене ҫитме, конькипе, йӗлтӗрпе ярӑнма манмалла мар. Спортпа туслӑ пулсан хӑвӑра яланах лайӑх туятӑр, ҫитӗнекен ӑру сывӑ пулӗ, терӗ вӑл пухӑннисене. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.